Maninibuliseni bahlali ngale mina namhlanje ndibulise abantu bonke ngokubathanda nobaxabisa. Ngale mina namhlanje ndiyabawela khe ndithethe nani bantu abatsha nabantwana besikolo ngokunjalo. Kukho into esoloko indihlupha umphefumlo bantu abatsha nabantwana besikolo. Njengoba nithathwa ngabazali benithatha benibeka ezikolweni kuzoko belungiselela ikamva lenu bantu abatsha. Eyona nto indothusayo kuni bantu abatsha kulula ulukuhleka. Nilukuhlwa ngabantwana mhlawumbi abaneemali kumawabo. Eyona nto endifuna ukuyiqonda kuni bantu abatsha yile yokuthi ingaba iyi-solution na into yokuba nitshise ezindleleni, nophule izikolo, nophule ii-offices, nophule konke bantwana besikolo. Kodwa nina nisathi nifuna ufunda. Ingaba xa ngaba nithi nina nophula ezi zinto ngoba urhulumente engade azenze izinto enizifunayo, xa nicinga ke ngoku, xa nibona indlela eqhubeka ngayo kwizwe lethu, zizawuvela phi ke ngoku ezi zinto xa nizophula abantu abatsha? Bantu abatsha mna ndifuna noniphosisela. Kubuhlungu ungafundi. Into nayo loo nto nizoyibona xa nikhulile into yoba kubuhlungu ungafundi. Nina ndiyanibona into yoba nifuna uphila imeko yoxhomekeka. Kubuhlungu ukungafundi bantwana besikolo. Mna ngokunokwam ingathi ngenibamba ngokunibatsha. Liyatshona ilanga, nixhentsa ezindleleni, liyatshona ilanga, nibetha ii-buildings, nitshise ezindleleni. Bantu abatsha, i-violence azange yamaka umntu. Instead niyazihluphekisa nina ngokwenu. Yilumkeleni le nto eniyenzayo bantu abatsha yokuhamba nitshisa iindlela, nibetha izikolo, nisenza konke ekungekho. Ingaba ayikho enye indlela tu. Ayikho enye indlela eninobheyeva ngayo bantu abatsha. Ingaba niqinisekile yindlela lena ye-violence enifuna ufunda ngayo bantu abatsha? Ngoba ngoku nisihlekisa thina ngezinye intlanga. Ngoba olu hlanga lakuthi andifuni noxoka luxhaphakile endleleni ngoba lisithi lixhaphazekile. Kodwa xa nixhaphazekile, ingaba yikhona enye indlela eninokwenza ngayo ukuze nikwazi ufumana ezi zinto ke ngoku enithi niyazifuna? Ayikho enye indlela ephucukileyo eninokwenza ngayo bantu abatsha? Iyamakha imbeko umntu, iyamakha idiscipline umntu bantu abatsha, ngoba lena yi-future yenu. Lena yi-future yenu. Bekubuhlungu kum ndidibana nabantwana behambe becela iimali zogoduka ngenxa yokophula ii-buildings bantu abatsha, ngenxa yoqhekeza izikolo. I-library kunayo nto niyibetha ngamatye, kodwa nisathi nifuna i-future erayithi. Andizunifihlela mna njengomzali wenu. Andizunifihlela mna njengomzali wenu. Kubuhlungu kungafundi bantu abatsha, uphila nzima, uphila nzima. Bazawudlula abazali kushiyeke nina nixakene nento. Sizawudlula thina emhlabeni kushiyeke nina abantu abatsha nixakene nobomi, ngoba nina anikwazi ukujonga uba yintoni emaniyenze. Niqhutywa zezinye iindlavini ezikhule ngohlobo lwazo kwimizi yakwamawabo, ezixake kumawabo. Linganise zona nina eningayaziyo noba ekugqibeleni nina njengoba nilapha esikolweni eziya zona iindlavini zizawuphuma, ngoba iifemeli azifani ngokwemali. Zizawuhamba zithathwe ziflaye ziyofunda kwamanye amazwe, nina nishiyeke nihlupheka abantu abatsha. Bantu abatsha nithetha nam ndingumzali. Kubuhlungu kungafundi bantu abatsha. Take it from me. Nizawusola nina if ave senizisola. Sanumthatha urhulumente nimkhombe kwenye indawo, nani nikwangurhulumente. Khanihlale nizijonge nani uba ningurhulumente onjani xa nina nisophula.
Ningurhulumente onjani nina xa nithi nibona uba ngoku izinga lezinto liyehla nibe nina nisonakalisa worse? Ungathini uthi xa kutsha kuvutha umlilo uthathe wena iparafini wengezelele? Ingaba ngeke kutsha yonke indawo? Xa kusonakala awonakalisi worse. Xa kumoshakala umoshi worse. Bantu abatsha, khanilumkeleni indlela yenu. Andifuni noxoka, ndiyabafundisa naba bam. Mabaphuncuke kwezi zam izandla ndibafundise. Andizuba nayo newari xa bephuncuka kwezi, ngoba mna ndizabe ndiyazi bowam umsebenzi bendwenzile. Ngeyabo andizuthi bona mhlawumbi uba barongo ndithi ngenxa yoba berongo bengade balunge mhlawumbi bona ndithi ke ngoku andizuthetha nani. Zawuthetha nabo futhi ndiphinde ndithethe kwanani, ngoba ndiyayazi intlupheko bantu abatsha. Anifuni abantwana benu bakhule kabuhlungu. Ndiyayazi intlupheko bantu abatsha. Lumkani bantu abatsha, lumkani bantu abatsha. I-violence no destroyer ii-offices, no destroyer ii-buildings, no destroyer ii-library, no destroyer konke. Bantu abatsha, lumkani. Ikamva lenu limfiliba xa niqhuba njalo.